Kodan. Si Kodan cok Honda jih. Oh, Kodan. Nyang keudua, meutanyoe, kompor gas inoe dalam gampông, cit jai ureueng geumadok. Soe buet? Tabong berarti Kodan tabong. Tabong Kodan mandum. Óh lheueh nyan nyang cu Honda Supra nyang peugah bunoe rot timu. Kodan. Kodan. Nyang cok péng dalam tah mugeng keuet nyan soe? Kodan. Kodan. Kiban ngaku bak kah. Berarti cair peugah. Ha, cair, cair jih. Nai sebutkan cair peue? Hana wai cair, ai meunyo ka cair, ka péng berarti. Ka péng. Oh. Jadi Honda-Honda nyan padum boh cok? Berarti Honda Vision saboh, Honda Supra saboh. Honda Supra nyan saboh. Honda Supra nyan hôi ba? Meunyoe Honda Supra lôn hana kutuho iba. Sebab meurumpok sikilas meunan, sebab ka ngon lôn jeuet kuncu. Nyoe kamoe hana meutamé ngon dua ilée, dalam gampông nyang kamoe peureulée. Kamoe sabab peureulée keunyamanan, ya. Sabab hai tajaga pancuri, lagée tajaga aneuk. Ka cok. Pertama keunoe lôn kucok Honda, soe nan geuh Abang Wahyu. Honda Abang Wahyu saboh, iték Ijama saboh, boh pineung abang nyan nyang geupeugah bunoe. Abang Mat. Oh, Abang Mat, tabung gas Abang Mat geupeugah. Oh, bak nyan putra lom. Tabung gas. Capli. Tabung gas, tabung gas dua nyang geupeugah, ha. Capli, dua boh. Capli kacang. Capli Bang Musan. Oh, capli Bang Musan. Oh, nyan putra lom. Di kawasan Meurah Mulia, Aceh Utara, terjadi sebuah insiden yang mengejutkan warga setempat. Seorang pemuda tertangkap basah sedang melakukan serangkaian pencurian yang mencakup berbagai barang milik warga, seperti ayam, motor, tabung gas, pinang, dan bahkan memasuki rumah-rumah tanpa izin. Kejadian ini menimbulkan kekhawatiran di kalangan penduduk yang mulai waspada terhadap keamanan di lingkungan mereka. Pemuda tersebut akhirnya tertangkap oleh warga yang kemudian menginterogasinya untuk mengetahui lebih lanjut mengenai aksinya. Dalam proses interogasi, pemuda itu mengaku bahwa semua tindakannya ini didalangi oleh seorang temannya yang bernama Fauzan. Pengakuan ini mengejutkan warga karena Fauzan dikenal oleh beberapa orang di kampung tersebut dan tidak disangka akan terlibat dalam kegiatan kriminal seperti ini. Warga setempat kemudian berdiskusi mengenai langkah-langkah yang akan diambil selanjutnya. Beberapa warga mengusulkan untuk melaporkan kejadian ini kepada pihak berwajib agar Fauzan dan pemuda tersebut dapat diadili sesuai hukum yang berlaku. Mereka berharap agar tindakan tegas dari pihak berwenang dapat mencegah terulangnya kejadian serupa di masa mendatang. Kejadian ini juga menjadi pelajaran bagi warga kampung untuk lebih waspada dan saling menjaga keamanan di lingkungan mereka. Mereka mulai merencanakan patroli rutin dan meningkatkan komunikasi antar warga untuk memastikan tidak ada lagi tindak kriminal yang meresahkan masyarakat. Cok-cok inoe gampông soe-soe? Lôn tok ngon Samad. Nyang kucok awai. Dua katakan. Oh. Nyang awai. Oh, dua. Awak luwa? Padum droe na peutamong? Awak luwa pati nyang na cok. Soe nyang na cok? Kuingat lé boh. Hana teuingat ku. Ya. Baik, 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 lé boleh. Padum droe na peutamong? Ai, awak luwa. Ramé ku peutamong awak luwa. Ramé. Ramé. Untuk peue ka peutamong awak luwa keunoe? Kuyue atueng droe ku kuteubiet. Mang keujeuet gadoh atra-atra gampông? Nyan hom awak jih kadang icok angka meunan. Honda, Honda kan, Honda icok di Danau Pasir, hoi ba baroe ka. Ngon awak Danau Pasir. Ingat lé boh, po Honda na Pasir. Honda Pak Guru. Po Honda ya. Honda lagèe Honda kaik nyan. Lagèe Honda kaik nyan. Supra. Hana ilong. Hana roh ilong ah. Berarti ka beutôi sawét hana kacok inoe? Beutôi. Hana kucok. Pati mi hana kucok.